goedendag. We waren alasma odi. We schreef sabi, we chara nieuwsu committee, makandra op tijd. We verteren, we schreef abra, ala desani saibsa in a kondref unu. We chara nieuwsu kong op tijd, committee, ala den brada nanga saf unu. En natuurlijk, iedereen hier, welkom. Alla den blaka brada ja, nanga de Hindustani brada, nanga de Japanese, nanga de inheemse. Sandeja online no. Welkom. Mis donja baka anga tu telefoon. Mino an blokkers maar if bepaalde sma kon do fer wo blokkeer den puru. Baka amoso. Is even welkom. Of den day. Mo konda se na Parijs. Da wote kwantu fatu da pe na Parijs. Bigin se ka wantu Arabu uman pot da pe gimi. De mokro uman. Den Torku de Marokkaan umang bigi se ka wantu pot da pegim na Parijs so ambeno god misere fodoro da peda o chele hebi isabi une chele lau une gona ala pres goteke kik une gona ala pres goteke fatu une do sandati une moxi zomaar en natuurlijk isabi bunfuru man mina tap amata de ma eshi mina tap tv de ma eshi mina tap a internet de ma eshimi nanga bepaalde volksbuurten, de volkswijken in een ghetto, na de pres dat me go koiri bar odi soms. Maar fu gona dansi et cetera, gona dansi go te kika dans et cetera, mine gona dansi vaak. Ik doe dat bijna nooit. Dus na zo as een idee. Maar mensen, abra dat is schreef door baka, dit is nou een vaste volger, ja. Vega, Eivelaar. De Eivelaar na fu Langu de Eivelaar, gaman konde, langu gaman konde. Womi hiso nango bunutok Eivelaar vega. Bika de Eivelaar na fu langu se gaman konde. Emi tabai hodi ala den sembe asa makalio. Komuto te achoni langa cha langu a gaman konde. Mi tabai hodi. Hiso nango bunu. Wotapa di yai bunu. Alla den followers, alla de lobby wang, die denono online ja. Wogi wam chintori even nanga makandra. Oké, mooi. You de wan se, mooi. Otak wam chintori even zal niet lang duren, isabi. Tewe char den nyunsu kongi desma. We proberen verhoring een beetje kort met elkaar. Want die sabi no na jaar mo voor omes maskeer, trasma na moni en alles aan diri. Dus we gaan rekenen aan sandati. Oké, we beginnen aan tori mensen. Ano Nederlands otaki sarnantongo gewoon met alles maar verstaan. Maar mijn persoonlijke mening, ik vind dat de man die se weersma ede na a proces sandisi. We weersma ede anga a proces sandisi. A proces sandisi we weer utrawa ede anga a proces disi. A proces disi a betre ukir ator disi da uber ator disi. Bika anoti de meyere tori over a proces sandisi. Sen speaking boy te meyere tor over a proces sandisi. En nu a laatste uitspraak. A laatste uitspraak van Kong, dan u begrijpt dat a hof, a rechtbank, a hof schrijft me kwantu biggie fouten in a vonnis. Plus openbaar ministerie ook toe me kwantu biggie fouten in a vonnis. Asansa de man schrijven in a vonnis. Dan, ja, ik ben het helemaal zat. Mi weer van aan disi ba. Azak disi, ukir ator disi AUB. Ukir ator disi. Ik ben het helemaal zat. We weer utrawa ede. Anga proces aan disi. Asansa de man schrijven in a vonnis. Komt erop neer, isabi me leesi Nederlands boem en me verstaan Nederlandse taal boem. Mina dape migro, na Nederland migro. Noa mane komburu ya mina Nederlandse taal. Ja mensen, groetjes, odigi alasma.
De Assange de man schreef in een vonnis, komt erop neer dat Openbaar Ministerie verzuim voor vordert gevangenneming, voor vordert arrestatie, etc. A hof schreef. Maar nu, dat Openbaar Ministerie demandeert tijdens een dergelijke zaak, te een man je verdenkt, contact een verdachte, te amanda dena dorosei, dan het Openbaar Ministerie moest vordert in a requisitor a pleitnota voor a OVJ of a krijgsraad, dan een Openbaar Ministerie. Dit zijn die muisjes en hoofdes no sabi. Maar we leggen uit van deze aan Euroko even. Tijdens een rechtszaak in algemeen, dat tijdens een rechtszaak dat Openbaar Ministerie moest vordert gevangenneming of voorlopige hechtenis na Openbaar Ministerie Edwasandati. Ano rechter Edwasandati. Dus de rechters no fout. If Openbaar Ministerie no vordert gevangenneming, gevangenhouding. Luku te wamango pleeg wan overval te wamango fufuru. Dat te aman pleeg a overval te amango fufuru te skotu te kamang. Ano rechtercommissaris ego eis wan gevangenneming of in verzekeringsstelling. Ano rechtercommissaris Edwasandati. Na Openbaar Ministerie moest vorderen a gevangenneming, gevangenhouding, etc. Nou, zo a wette Euroko. En dat zegt ook het wetboek van strafvordering. Dus zou de rechter doen ook. De rechter kon een formele uitspraak. En de rechter taki ook toe dat Openbaar Ministerie nog vordert nog een gevangenneming, nog een gevangenhouding. Dus Openbaar Ministerie met een biggie vormfout dape. De rechters, en ze de schrijven ook toe in afvonnis, if je verstaan Nederlands boem, dat de man schreef, wacht ik ook even kijken, kan dit bij Benja, even hoor, dan zal ik het even voorlezen. Ik zal het dan even voorlezen, zal de man schreef. Laat me even kijken, kan dit maar Benja, even hoor, 1 moment mensen. Even kijken, volgens mij heb ik het hier ergens op het internet. Laat me even kijken, dan zal ik het even voorlezen. Even kijken hoor, als ik het even niet Benja. Even hoor. Nee. Even hoor mensen. Ja. Isabi, oké, mijn weerbril. Eigenlijk met mijn weerbril, dan kan ik beter lezen. Want zonder bril kan ik niet zo goed zien. Sorry. Maar ik zal even voorlezen. Ik lees even in Nederlandse taal. Ik lees even in Nederlandse taal. Isabi, ik tranga in Nederlandse taal toch. Ik naar Holland migro. Nederlandse taal. Ik spit in Nederlandse taal trouwen. Dus no manier kom boeien naar Nederlandse taal. Ja, hetzelfde. Iedereen hetzelfde. Ik ga even voorlezen. Even hoor. Even het moment AUB. Ik ga even een beetje voorlezen hier voor jullie. Ik ga even voorlezen. We hebben het nu over de uitspraak. En ik ga even voorlezen wat het Hof heeft gezegd. En als je verstaat Nederlands boem. If je verstaat aan Nederlandse taal boem, dat je begrijpt sang a hof taki. En isabi ben ik meer aan dat je verstaat aan Nederlandse taal boem, mi aan muisjes en hoofdes. Dan moet lezen even, ik ga even voorlezen. Isabi lezen, wij zijn geboren in lezen, wij zijn geboren met lezen, dus ura probleem na lezen. Wie aan muisjes en hoofdes. Oké mensen, we gaan even voorlezen. Wat heeft het Hof gezegd? Wat heeft het Hof gezegd? Ik neem de bewoordingen van het Hof in zaken de gevangenneming hier letterlijk over, waarna ik die zal uitleggen.
Met betrekking tot het gevorderde bevel tot gevangenneming van de verdachte door de vervolgingsambtenaar overweegt het Hof dat dit onderdeel van het gevorderde zal worden verworpen. Dat betekent, asan milesi dape, dat betekent aboedoeling sademan abi futek fu beteke a verdachte aini gevangen voor arrestering is verworpen. Dat want aki de rechter vringen trouwe. De rechter vringi apisi dat trouwe. We gaan verder. Immers heeft de vervolgingsambtenaar geen gronden aangevoerd die een bevel tot gevangennemen in deze fase van de behandeling van de strafzaak in hoger beroep zouden kunnen schraken. Dat betekent, als een schrift dat bij taki, a rechtbank etaki, vervolging ambtenaar dat naar Openbaar Ministerie OM, dat de man voer, de man chai no voor gronden, no voor redenen go, sang ondersteun, dus als ondersteunende gronden, redenen, voor vordert a gevangenneming of voor wijs a gevangenneming toe. Maar lees ik het ook even. Voor zover de vervolging ambtenaar ervan is uitgegaan dat de verdachte naar aanleiding van het requisitor wantaki, de muizes en hoofdes hoe arkiboen, requisitor wantaki applied nota. Dat na a requisitor applied nota voor a openbaar ministerie. Even, we begin baka. Je sabi na mi be leerde man dis lezen toch muizend hoofd, dus de man dis no sabi lezen na mi be leerde lezen na mi dem kontek les voor lezen. Hoe arki van je lezen er mensen, me gi de man dis lessen voor lezen. Te de man se lezen na de man no sabi lezen. Mo begin opnieuw baka, sorry, mo begin opnieuw. Want dan kan de bepaalde man no beheren, maar dat do no hoe arki van je lezen. Dus dis na lessen. Lees, dus me leer de man dis van de moet lezen. Want de muizes en hoofdes, de man no sabi lezen. Te de man lezen, de uitspraak voor de man hij komt uit. Dus die mannen, ze hebben problemen met lezen. Ze hebben problemen met lezen. Ik ga nog een keer voorlezen, dat u arki van me lezen. Me daag de muizes en hoofdes uit. Meke de college, meke uere van de elesi. Omdat de muizes en hoofdes de man no sabi lezen mensen. Ano lei me lei, ano beledig me beledig sma, ano kos me kosisma. Maar de muizes en hoofdes de no sabi lezen. De man hebben problemen met lezen. Ik ga nog een keer lezen. O arki even. Wat heeft het hof gezegd? En te me lezen dat i me arki den gei. Ime arki den ka. Dus unetaki kan of eka. Unetaki eka je skoppen of kan waar kaje. Unetak waar kaje. Dus umu arki den ge nanga den ka tijdens het lezen. Umu arki den san dat boom. Oké, we gaan. Asangwe. Asangwe even. Asangwe even. Even nog. Ja. We lezen baka even. Dus de muizes en hoofdes, amandisi doroja. Je maakt luku, maar even je kotak een rommel, na direct me blokkeer je. Misi bagari man doroja. Je maakt luku, je maakt arki, maar even je kon schrijven een rommel, me blokkeer je puro. Je na mi blaka brada. No want to ma overweeg voor de aangifte tegen je naar Frankrijk, omdat je bemoeit in Surinaamse politiek. Maar bagari man, ik kon luku, me blokkeer je direct. Je maakt luku, je maakt arki, maar even je kon schrijven rommel, dan blokkeer je direct puro. One love. Oké, hoe arki even mensen. Dus me leer de man die lezen. De muizes en hoofdes die no sabi lezen. En daarom je dat. Oké. De mij taki godoro even naar Atori. Oké, Atori zou je taki no na dat. A hof. De man make biggie fouten. En openbaar ministerie ook te doen, maar make biggie fouten. En eigenlijk a zaak die zie, uweri van zaak die zie.
Ook hier ator disi, dat u libi papa bouwt met rust. Want echt, hoe weer van zaak disi. Ik ben helemaal zat van geworden. Serieus. Azak dis na sen spiki boy te meere over. Azak dis meere over. Asan disi. En tjanga nou, u libi azak dis, want we weer utrawa ede anga azak disi. Ik ga even lezen. Ik ga even lezen wat het Hof heeft gezegd. En isabi Benny Miranda. Na mi be gide man dis les fu leesi. De muizers en hoofdes na mi be leer de man dis va de mu leesi. Omdat de man no sabi leesi. De man fu abob, de man no sabi leesi. Te de man e leesi na hon, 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 hon. De man abi probleem na nga aka, na nga agei. De man e tak de standaard boom. Dus de man no sabi leesi. Benny Miranda gaat nu even voorlezen. Dat uteke les te Benny Miranda e leesi. De muizers en hoofdes. Isabi unai bluff toch. Na live. Na live mi e kon leesi. En dan look over de letter speaking. Na live mi e kon lezen. No. Isabi unai bluff. Tu weet dat is aan wai bluff toch. Oké, we gaan nu lezen. Oké, mensen, hoe arki. Nederlandse taal, nou een taal die in bij a taal dat die im gonna scoren voor leer Nederlandse taal. No zo inoma tak Nederlandse taal. En inoma lees toe. Mensen, ik ga zo verder. Wama e bar mi odija. Mo bara ma odi even, dan ga ik verder. Want eigenlijk minanga man dis bede wan so tu feanti. Amando wan bonu mi inu wan kino. Amambe wan du sanyanga mi in wan video bonu mi wisi mi in wan kino ma den tor dat ukir den tor dati. Ma mi shidat aman kon in a live fu mi ja no. Libis mas fasi. Isabi mi no danga haar dragen sani. Mo liba man gewoon. Mi no blokkera man. Me liba man mama nom kon skifi lau sani. Dat na bagari man aman kon in a live. Mo liba man gewoon amai aksi mi fami psa. De feeste day. Brada. Mi pasai rustig, mi no go uit, na gewoon ugonyang uit eten, dat no mo udu, dus u pasai rustig. Gantangi view, mi hoop is even pasai rustig. Oké, tot zover, en bakamoso, is even ideja online, we go door even naar anyunsu disi kort, dus mi no stop moro, no so mi no man kong tot anyunsu sami wani taki. We lezen even, we gaan lezen, en al lezen samo lezen ja, dan me kai alla de muizers en hoofdes, meke den ko teke les. Meke den ko arki van Nederlandse taal. E leesi. Dus a case fu a veroordelen san passa last. Dan we taki meke de man kier a hertor disi. Meke de man stop a hertor disi. Want asan disi guanga langa namo. Asan je guanga langa. En no an veranderen nekon, no an verbeteren nekon. Dus meke de man fika a her rechtsan disi. A rechtsan meke de man fika san disi. Want we weer utawa ede. Ik ga even lezen nu. Mi o leesi. Da u arki van Miranda e leesi. Da u ma knip poti tap TikTok. Van Benny Miranda egide ma les. Voor leesi. Oké, we gaan nu. Wat heeft het Hof gezegd? Dat want taki. Sang a Hof taki. Dus alles aan me leesi. Me verstaan. En nadat de elkaar begrijpend lezen. Wat heeft het Hof gezegd? Ik neem de bewoordingen van het Hof in zaken de gevangenneming hier letterlijk over, waarna ik die zal uitleggen. Met betrekking tot het gevorderde bevel tot gevangenneming van de verdachte door de vervolgingambtenaar overweegt het Hof dat dit onderdeel van het gevorderde zal worden verworpen. Dat betekent, asan sam lesi dape, dat betekent dat a bedoeling futeke papa bauta soto aini affonne sa uitspraak asan dat ne teri dape aini affonne sa uitspraak. Het is verworpen, dus de man vrienden trouwe, de rechter vrienden trouwe. Omdat officier van justitie a krijgsraad de man motiveer asan dat die voldoende. Dus sami leesi me vertaal giu toe. Omdat me verstaan sami leesi. En na probleem dat de man voor abob abi. De te de man leesi, de man verstaan sa de man leesi. We gaan verder. Verworpen, wat ben ik gestopt? Overweeg het Hof dat dit onderdeel van het gevorderde zal worden. Verworpen, immers, ja.
overweegt het Hof dat dit onderdeel van het gevorderde zal worden verworpen. Immers heeft de vervolgingsambtenaar geen gronden aangevoerd. Dus dit betekent, immers heeft de vervolgingsambtenaar geen gronden aangevoerd. Dus dat wan taki, vervolgingsambtenaar, dus krijgsraad, openbaar ministerie, aanklager, de mano motiveer, zij de moet prati, wan gevangenneming bevel. Immers heeft de vervolgingsambtenaar geen gronden aangevoerd die een bevel tot gevangenneming in deze fase van de behandeling van de strafzaak in hoger beroep zouden kunnen schraken. Dat betekent, als we dan lezen dat we eigenlijk een hoger beroep bij de mango, dat vervolgingsambtenaar no konanga no voor redenen voor de man moet teken voor taki de go teke papa bouta voor soto. De redenen dat hij de man nog konanga a reden dat hij dus openbaar ministerie a krijgsraad no konanga a reden dat hij. Zij de misref no sabi. Voor zover de vervolgingsambtenaar ervan is uitgegaan dat de verdachte naar aanleiding van het requisitoor en de door haar voorgestelde straf terstond in voorlopige hechtenis diende te worden genomen, heeft de vervolgingsambtenaar verzuimd de daartoe benodigde gronden aan te voeren. We verstaan sam lezen dat, hè? We verstaan sam lezen dat, dat want tak sam lezen dat, hè? De man taki openbaar ministerie a aanklager, de man verzuim voer alla de redenen aan, zijde de mogoteke papa, bouta, fusoto. Dus openbaar ministerie verzuim. De man no do asandati. Dus asandat no de in afonus. Dat no man go teke amasoto toch. En vanaf 2 weken terug me betaki, me bekis wanderen dat de man is nou soto bouta, papa, bouta nou man soto. 2 weken geleden, 2 weken geleden zo ongeveer me betaka asandati. Fossi a uitspraak bekom me betaka asandati kabataki. A man is no soto. De man is no man soto, a man is die. Me betaka asandati ba. Fossi a uitspraak. Ano soma me go wasi ala wiki na papatam da pena mi omu kampu da pena da de wini kampu. Na papatam na albina. Pe da de wini be wasi bravo wanga ala den taman da pe. Da de wini nga ali bone. Da ali bone. Ano soma me go wasi da pe ala wiki. Ami omu ada kampu da pe. Da de wini papatam pasi. A kampu da pena da de wini abeng. Ami gang omu abeng. No amana ikon da pe komeke vrij posto ki tongo i ficado. I manga i dajo sari. A deidi wani dai pubeli miranda opoya na miranda tapu. I tongo i ficado, i manga i dau sari. If jij bibi dai pubeli dai osi. Pubeli dai osi. Ja mensen, dus dat pemi stop, pem lazy door pemi stop dat peno. In het geval de voorgaande koluku pemi stop. Ik ben eigenlijk godoro direct. Oké, ik ben stop naar kunnen schraken. Voor zover de vervolgingsambtenaar ervan is uitgegaan dat de verdachte naar aanleiding van het requisitoor en de door haar voorgestelde straf terstond in voorlopige hechtenis diende te worden genomen, heeft de vervolgingsambtenaar verzuimde daartoe benodigde gronden aan te voeren. Evenmin, je begrijpt, uverstamboen, evenmin is het hof ambtshalve gebleken dat de noodzaak daartoe aanwezig was. In het geval dat de vervolgingsambtenaar het standpunt heeft gehuldigd dat bij een veroordeling met strafoplegging in hoger beroep de gevangenneming van de verdachte aan de vervolging, aan de veroordeling dient te worden gekoppeld, ziet het Hof de noodzaak daarvan niet in. Nou, kan het niet over verstaan lezen toch? Hoe verstaan lezen toch? Dus, Openbaar Ministerie
a krijgsraad. De man met een zootje voor Aheersandisi. De man met een zootje, een rommel, de man met van Aheersandisi. Sami elees, ja, sami verstand, ja. Dat a hof haal de man helemaal onderuit. Wacht, luku, dat even kan lezen, luku, even denk me lei. Wacht, mijn potentia even. Dat even kan lezen. Even denk me lei, even kan lezen. A tweede pispem lezen. Dan scroll en wel op even. Over dat tweede pissie. Je ziet dat we even kan lezen, look, dat was je even mee lei. Dus mensen sam lezen ja. Anomi schrijft de sanjare. Na sa hof schrijft de sam lezen dat pe. Dat mi enke basis voor Nederlandse taal, sa noama noman vromu. Dat sami lezen ja, dan alla de man. Dus de man voor muizes en hoofd, dus de man kan kotteke les naar me abra lezen. Me kan leren de man van de man moet lezen en van de man moet verstaan aan Nederlandse taal. En no de natuurlijk, dan desan sam lezen je net, dat was reviere sam lezen, dat want aki openbaar ministerie, a krijgsraad, de man, kotaki de man no doa ook op boom. Daar komt het op neer, kotaki de man no doa ook op boom. A hof, de rechter, sademan taki in een uitspraakvoeding, dat bijna, volgens Sami Efastanja, de man mango teke papa bouta fusoto. Sami Efastanja, de man mango teke papa bouta fusoto. Want anders dan wanneer nieuw uitspraak moet komen. Dat de moet vernietigen a uitspraak disi, dat de moet kombaka na wanta uitspraak. En als dat nog kan, juridisch als dat nog kan. En als dan schrijf je in een uitspraak van Hof disi, de man schrijf je ook te duidelijk, if je verstaat Nederlands, de man, wacht die, moest ik dat even geven. Even hoor, even opzoeken. De invloed vatbaar is in geval op het systeem van het wellicht. En dat de, even hoor, even, Kim zoeken even. Kijk, uitleg in het kort. Het Hof zegt dat het Openbaar Ministerie niet verteld heeft waarom de verdachte in deze fase van het proces gevangen genomen zou moeten worden. Dus Openbaar Ministerie Nocharasan dat konafesi ook toe. Vervolgens zegt het Hof dat het de noodzaak ervan ook zelf heeft onderzocht, maar dat die noodzaak niet gebleken is. Dat Hof taki. Hof taki. Openbaar Ministerie no kon nanga a noodzaak nanga a grondig reden zeide de mamutekaman soto. En a Hof taki ook toe dat Openbaar Ministerie de man verzuim voor konanga de gronden dat hij nanga de reden dat hij. Dus Openbaar Ministerie volgens het wetboek van strafvordering, dat Openbaar Ministerie be moest vordert a pistori dat hij, maar de man vordert a pistori dat hij. Waarom weet ik niet. Want na alle strafu, alle gerechtelijke zaken, wist na RC igo, wist na raadkamer igo, wist PU go, a officier van justitie, of hoofdofficier van justitie, moet vorder gevangenneming. Zij denken, Tewama soto 3 moon of tewama soto 2 moon. Dat Openbaar Ministerie moet vordert verlenging, gevangenneming, verlenging, gevangenhouding. Te Openbaar Ministerie VGT, de no verleng asandati, rechter abi fulusu amang. Na so de wetten Euroko, maar de muizers en hoofders die de man no sabi de wetten. Amoxie, de man dat de man no sap de wetten. En mi soru asan dat omelezi dat de man dis no safade san Euroko. En de man dis no sabi lezen. De man dis a problemen aan lezen en begrijpen. De man begrijpen lezen, de man dis no sabi lezen. Na omelezi mi tayu asan dati. En
Teu arki a heer vonnis disi. Daarom de muisjes en hoofdes. No af de man dat no man tapu na mi sei. Te wetak abra Nederlandse taal. Ja, misref weer van heer san disi. Ik ben ook moe. De man moet stoppen heer san disi. Misref weer van san disi. De man moet stoppen heer san disi. Ik ben het helemaal zat. Dus na stop de man moet stoppen heer san disi. Maar dan we go even. Ik ga nog een stukje voorlezen. Wacht even met mijn zoeken apisidis even. Verschillende belangenwoorden moeten motiveren vaststaan dat het hof geen noodzaak. Kijk, luku jabaka. Luku sa hof etaki jabaka. Het hof had in mijn optiek nadrukkelijk de afweging van de verschillende belangen moeten motiveren. Hoewel vaststaat dat het hof geen noodzaak tot gevangenneming heeft gezien. We verstaan Nederlands. Me aksmisre voor de man die verstaan Nederlands. We begrijpen zijn hoftaki dat, hè? A hoftaki, a hof, dus een uitspraak, a vonnis die zie. A vonnis die zie, dus eigenlijk bijna, if je wanneer teke papa bouta zo te nono, dat je moet vernietigen a vonnis die zie, dat je moet konanga want ta uitspraak. Dus, meneer Esset, zo'n biggie afkati, a meneer verstaan a vonnis, a uitspraak die is boom. Meneer Esset nee verstaan, a meneer verstaan de Nederlandse schrift ja boom. Zo'n biggie afkati, a man moest verstaan zijn schrift ja. Want de san a hof taki ja, sami lees ja, sami begrijp, sami verstaan. Wie soort briefie ik kan tek tjakong me mek me lezen giu. Dat sami verstaan ja. Dat de man is no man go teke papa bouta soto. Als aan dat no de mogelijk. Even hoor, even nog een stukje, even. Want daar is CBD. Even hoor. Even een ander stukje zoeken hoor. Ik had nog een ander stukje gelezen hier. Het hof, in het geval dat de vervolgingsambtenaar het standpunt heeft gehuldigd dat bij een veroordeling met strafoplegging in hoger beroep de gevangenneming van de verdachte aan de veroordeling dient te worden gekoppeld, ziet het hof de noodzaak daarvan niet in. Als aan die vermoeien, uitspraak die fok op, uitspraak die unomas tot aan een uitspraak die jere. Unomango te kama dat tot aan een uitspraak die uitspraak die fok op. Even hoor, de bovenstaande stelling van het hof. Even. Me belezen het want rapisi ja even. Make me lazy. Make me zoeken rapisi dat even. Ik had een ander stuk gelezen ergens. Ik had ergens anders een ander stuk gelezen. Me belezen want rapisi overal. Even hoor mensen. Even iets zoeken hoor. Het vonnis ten uitvoer gebracht. Openbaar Ministerie hier in beoordelingsruimte om te bepalen wanneer het vonnis. Lukuja. Lukusa hovetaki ja. Arkisa hovetaki. Dus en dit is de tegenstrijdig. Isabi, if je verstaan Nederlands boom. Dat de man is normaal lauw je naar de sandisi. Arki sa hovetaki. Arki. Echter, dus arki sa hovetaki hè. A hof, a hoogste gerechtshof. Arki sa de taki. Echter, het hof geeft het Openbaar Ministerie hierin beoordelingsruimte om te bepalen wanneer het vonnis ten uitvoer gebracht wordt. Als aan de nou wisu wasande mai tak dape. Als aan de nou wisu wasani, itaki aini abigin itaki Openbaar Ministerie no voer redenen aan die gronden voor een gevangenneming. Openbaar Ministerie no poti no aan reden no aan gronden fugo tekaman fusoto. En
you wijs alla de gronden de, alla reden, omdat het Openbaar Ministerie op het reden, dat je wijs alla sani af. A gevangenemen, et cetera, je wijzing af. Want ino shino aan redenen, you taki, dat you skrifi. Dan nou, dat je skrifi ja, dan nou dat je skrifi ja, dat sel astref hof ja, is skrifi ja, amoksjanga demanda de mij skrif ja nou. Echter, het Hof geeft het OM hierin beoordelingsruimte om te bepalen wanneer het vonnis ten uitvoer gebracht wordt. Als aan dat naar rommel, Itaigi Openbaar Ministerie kabadat Openbaar Ministerie no mag teken maar soto. Want Openbaar Ministerie no gino voor redenen voor soto amang adat you taki eerder itaki dati. Dan nou dat je schrifi no dati, saip sanga de mandisi. Dan nou dat je schrifi dat, je gi Openbaar Ministerie a ruimte nou, te de wani teken maar soto dan a de sefi moet bepalen. A rechtbank, a gerechtshof, e poti Openbaar Ministerie aini problemen nou. Want Openbaar Ministerie, de mano abi a onderliggende steun voor a vonnis nou, voor go teken maar soto tok. Vader man is donzo. Asan zou schrijft ja. Dus asan zou man schrijft ja. Vanaf het begin tot eind. Je wijst gevangenneming af. Je wijst arrestatie af. Je wijst alles aan af. Ai niet af vonnis. Want het Openbaar Ministerie moet go teken papa boutan over zo. Dat Openbaar Ministerie abi afvonnis van nodu. Want Openbaar Ministerie op beroepen tap afvonnis. En na afvonnis dat die Openbaar Ministerie moet go teken papa bouta voor zoto. If de wani zoto papa bouta. Maar afvonnis dis no boom. A uitspraak dis no boom. A uitspraak disi. Voor de sansami elesi ja. Dan na a uitspraak disi ino man go teken papa bouta zoto. Want if Openbaar Ministerie kon na afvonnis disi. Omdat wan vonnis moest abi a bevel ook toe. Want vonnis moest abi a bevel, a uitspraak tot gevangenneming moet de in a vonnis ook toe. Maar uno potasan dat in a vonnis. Uno schrijven san dat pot in a vonnis. Dat vau ook tegen mango stroto. Asan dat no de in a vonnis toch. Hoe veget het potja san dat ook. Openbaar Ministerie naar de rechters. Hoe veget het voor potja san dat in a vonnis. Hoe veget het voor poti a gevangen nemen in a vonnis. Uno potja san dat in a vonnis. Dus uno mango teken maar stroto. De man is jakik. A uitspraak is no boom. A vonnis disi. A uitspraak is no boom. Deze is a hof taki dape. Mensen, ko vege jator dat jere. A man is na isoto. De man is no maar soto man disi. A uitspraak is nou een rommel dit ja. A uitspraak is nou een rommel. A man is na isoto. De man no maar soto man disi. Oké, over het ratori even kort. Dan gaan we offline. Mensen, usabete 2019, comité 25 mei 2020, dat allemaal bij taki miljonairs, de ostempot miljonairs, en dat de miljonairs bij zitten in de miljonair bij regel, alles aan dat de man bij taki. En no, alla de miljonairs maar stempoti, maar de miljonairs die zie, de man no maar zeker next, de man no maar zitten next. En usabi kabatak no na foyari we go kaba bijna. Na voorjaar we go, die alla de miljonairs, die is de einde regering. Alla de miljonairs die bij op een boord zoetak ajo zitten en jo regel alasani. Alla de miljonairs die is de in de regering. De man oma zitten next. Alla de miljonairs die zie, na lantimoni is steun de man. Na lantimoni de man goes don en yang. Alla de 150.000 maar die stem, poti de man die zie. Dan eigenlijk, na koorde maar die zie. Want sana probleem nou. If you look at something. Me bedoel de miljonairs. Dat de miljonairs die bij kordes maar ai we zitten in stempot wie na miljonairs we regel alles aan. De man go dape, maar de man na zo lantimoni de man enyang. No na om een big feest te organiseren na alla de ministeries om een feest te organiseren. Anga lantimoni anonanga de man egi money. No na om een uit eten om een nyanya egonyang restaurant dis nanga dati so lantimoni. De man die zie na staatskas de mango fugo nyang, fugo geniet. Dat het sa. Dus alla de miljonairs, alla de man sambe dat yo zitten, yo seka, yo doe dat, yo seka.
O me money, wan demand is be taki millionaires toch? Demand be taki millionaires. Go luku mongo anga albina. Sa demandu da pe kaba. Go luku if de man bow wan sampot na mungo kaba. Go luku if de man bow wan sampot na albina. Noti. Noti. Na wan fu de man di be kosi bravo e kai bravo. Ama be kosi bravo e teken bravo e poti ai ni krantje ke kesi. Ama de be teken bravo e poti ai ni kranti en ke yapi. E teken bravo. A famille fu mi. Ama de na wan fa we famille fu mi. Voor den gramansma. Ama die bij Intercity bar teke pond buiten. Ai. Ama die, hey, mensen, uno kon schrijf sani over miljonair, over smana miljonair, ja nanga sma, wanda me blokkeri, want inom ko weer mede. Wama ik kon schrijf dat ik bravo na miljonair. If ama na miljonair, me kan man do sani voor miljonair, no? If a man a miljonair, me kan man do sani voor miljonair. Je kon schrijven dat ik bravo na miljonair. Sama dat doe kabana mongo. Sa se ka potik des makabana mongo. Sa se ka potik des makabana albina. Aso je wisi wasi. Je kon taki bravo na miljonair. Soort sani voor miljonair bravo doe kaba. Je mekem taxanere. Je kon schrijven dat bravo na miljonair. Soort sani voor bravo. Ama na lantimonya mainyan tok. Na lantimonya mainyan. Wan miljonair die Amerika die de man be poti miljonair na Amerika. Isabi sa de miljonair betaki. Die de man be stem poti miljonair Joe Biden anga den tata man. Want toefu den tama. Isab sa de man dat betaki. De man betaki no spang. Wina guduman. Uno wani money fulanti. Una iteke next fulanti. Una iteke money fulanti. Aso wan miljonair libi. Die den stem poti bravo aini regering. Aton VP. Die etaki amana miljonair. Sa amandu. Soort sani fu miljonair amandu kaba. So, me blokkera man sipuru. Mendam. Me blokkera wiswas man. Mi no manga de soort man. Die stref kotak rommel. Ja bravo a miljonair. Da man no man do next fu miljonair. Not me blokkera man sipuru. Direct me blokkera man. E kotak rommel ja. Direct me blokkera man sipuru. Mendam. Die we blokkeren direct puru. Jij wordt geblokkeerd. Ik kon taxan voor miljonair. Ja, je lauw. Zo'n miljonair. Next voor miljonair, man dat no maar zeker. U blokkeren man dat puru ba. Maar dan mi blokkeren puru. Mi blokkeren man dat puru. Plus me verwijder de reactie van direct. Ik kon taki bravo aan miljonair. Bravo aan miljonair. Soort san voor miljonair. Soort sani voor miljonair bravo do kaba. Die de man stem pocha mandape. Sa man do gimongo ka. Sa man seka gimongo ka. 0,0 man seka gimongo. Noti ama sete gimongo. Next. Goluku albina. Goluku mungo. Fa boko, fa chobo, fa tang. Dat is ook 2 miljonair. Alla de man die zie. Je taki bravo a miljonair. Die de man stem pocha man. Jamma gwa regeren sa man do. So concessie aan mij teke. So concessie. E word ook go to e vernietig a heel liba. E vernietig a heel busi. E kot ala de udu. E por a heel busi. E vernietig a heel busi. Adat je kar miljonair. Miljonair no abi de standaard van udu. Miljonair wan gudu mana investeer. Ama go investeer. Penanga pe bravo go investeer ka. Tagi mi penanga pe bravo go investeer. Ama no investeer next ama no investeer toch. Penanga pe, karo aan toe president pe amandat go investeer. Ja, man go niet regeren na salarisverhoging amango suku. Amango suku fu teke moro money fu lanti. Teke omen concessie, 1000 hectare concessie, go to concessie aman teke. E seligi buitenlanders. E teke omen money. Adat je kai miljonair. De man na abusi de man e vernietig angaliba. En mi so de man die omelees kabala mi kosi ne hat mi mine 4 kosi. Mina man kosi ne hat mi. Mine 4 kosi e kos dia ai como to dice. De man sa e kosi. Wis de make 100 video ala de e kosi. Mine 4 de san dat kosi mi kosi kos na wan san ne hat mi. Ane hat mi. Maar if je denkt dat je kon kosu be voor mi of je kon opoya na mi tapu. Temi rei tem do dat de wini kampu. Tem do dat de wini kampu dape. Tem yo rei tem do dat de wini kampu. Je sabi dat je dat de wini be meke obiagi bravo toch. If je denkt dat je kon opoya na mi tapu, oposanya mi tapu.
Dat tem yo right tem do dat de wini kampu dat de family fi tok. Dat de family fi dam kan taigi taki de family fi a ke yo ke. A ke de family fi yo ke. A dei di te wani dai pubeli. Me garandeer you. Tem ja mongo dape. Tem ja stond tapu dape of satin. Of Ajuma Konde. Of Petondo. Na ala wiki me ja den pe chape. Tem ja den pe dape te simi da te wani da me. Te wani da i kon opo ya na mi tapu of kon opo ansanya mi tapu da yo si. Dan aki imu kimi. Ma ivi a kimi tok. Nyo meke moiti reigo do da de wini kampu dape. A bonu kampu da de wini dape. Ala de famille fi tok. Na ke yo ke. A ke de famille fi yo ke. Da isabi dati. A mi omu da de wini be meke obi aki bravo. O bravo. O loni. Mi taki bradi mi chamandati. Mi taki bradi mi chamandati. Om dat mi sabi taki ami omu da de wini be meke obi aki mandati. Dade winyanga dali bone golu kwala jo ubia sani ala jo ubia sani jo ubia yabi wanse anga tuse goluku a tweede se fa ubia didembe meke gi bravo golu kwala de na dade wini kampu dape golu kwala de sanja dade wini kampu dape ala de sande dade wini be verteer mi fosha dede dade winyanga dali bone a dade winyanga dali bone be hola maya bakage na dembe meke ubia gaman na denga mi demandat na mi omu o loni o bravo demandat ya po seke demandat ya po seke e fum guada de wini kampu dape demande ala demande buya e fum godo da de wini kampu ala demande buya chow do da de wini kampu dape ala demande buya ami omu da de wini anga dali bone be meke obi agi bravo go action fu me lei action fu me lei action de fumele da otagi. Dus ala den pikimbo je wani kom bedreig Miranda i koi taigi Miranda omenzo di janga udati. Temi ja mongo of tem de na sakte of tem ja stontapu of tem ja Juliana dorop of de pejape Bernard dorop. Dat te weri kamisa, te weri yo kamisa, te weri I kamisa tok. I denk dat I weer kamisa. Dai opa na mi tapu. Opa na mi tapu da yo si PIOP. Kon opa na mi tapu da yo si PIOP. Pubeli da yo si sa utekei. Pubeli. Au me mabe pubeli mi kaba. Au me mabe pubeli. Ala demandi e kon pubeli mi. Karma e wo kwanga demandati. Ala demandi e kon pubeli mi. Karma e wo kwanga demandati. Awaf demandi komoto. Aman komoto na pont buiten intercity. Taki ai goyepi demanda se amongo. Da mandati. Aman kor bravo. Bravo schilder a he pres van mandape geng. Ala de informatie me kisi. Ala de matifi me gim informatie. Aman kor bravo schilder a he pesi vendape geng. Ama taigi bravo dat na in aba presi. Da bravo bribi. Da ama so bravo tak. Jo organiseer sani dape. Popokanda jo meke popokanda voor verkiezingen dape. Da bravo bibi. Da bravo schilder. Ai, da bravo bibi. Amankori bravo dat ala demanda penami omu be meke obi agire mandati broche. Aksi bravo. Ala demande ami omu be meke obi agire mande. Amanege obia di demanda je washa ni bidon. Amanege obia di de washa ni bidon. Ami omu be meke de sandat gide man. Dat de winyanga dali bone. Na papa tam kampu. Taigi bravo taki Miranda taki so e misabela de sandati adeidi de mai seke la jo bia de we poli adeidi de mandate seke komitu wa paite samaya wotolo de gaman sama da de wini leer mi ala de sandati adeidi de mari seke ala jo bia de we poli da wo si sa opsa adeidi we seke ala da de wini kampu na papa tama de na albina. Adapela jo ubia fu da de wina adapela de sande.
Papa tam dape na albinana dape dade wini be meke ubia. Gi bravo. Anga dali bone. Demanda cha den famille fumi. A dade wini kampu na dape de be meke ubia gi bravo. Anga ala de tama dape. Daarom demanda pe nooit wan de me veel de demandati. Mi no man veel de demanda no. Nooit wan enkri de mi no man veel de demandati. A mi omu be was demandati. Oh bravo. Bravo. Bravo na mi omu. A mi gang omu. Dali bone. Anga dade wini. Bravo na demandati baka man be long. A demandat be chayeng. Dali bone be de wan pikin shatu kelso. Altijd abede, mi asasa abede baka funa kabiting of basia sa abede mi fegete kabiting of basia wan fu de woko jabi abitu. Dali bone altijd abede en pikin tiki. Altijd abede a pikin kabiting tiki of basia tiki ven. Altijd abede. Bravo. Alla pedali bone be janga dade wini ibesi bravo. Alla pedali bone be janga dade wini ibesi de man. Altijd mi be si de man, altijd den be de samen. Altijd den be de samen. Ami omu be se kama dati. Ami omu be se kama dati. Oké, want smijt taki kabiteng. Oké, mi fege. Want dat is al zo lang geleden. Maar sabi dat kan be de amambe abu an woko kabiteng of basi amambe. Mi sabi mo precies zo tuan voor de woko amambe do. You see? Dus amadati dali bone anga dade wini. Ade famille voor mi. Ade mande be se ka bravo, ade mande be wasi bravo. Daarom temi gwa mongo, da mongo mandi wani, wis na peton do, wis pef da pem go, da meka kon opa na taka u dusin nga me of dan ook. De famille fi yo care. De famille fi ye care. Plus ati bondi o teke de tok. Ati bondi o teke de dat yo, te o rei door papatam. Te o rei door papatam, da ala de san fu we poli. Ala de obia fu we poli. Ala de obia gida de winyanga dali bono be se ka gide mape. Ala mala we poli. Dat yo poli ala mala. Dan na no fanya. Na no fanya. Dus a sama di wani cha kaba meke a pevu. Te we meke o video we party u lei video we. Mina ispanga desandat na lau sani. Te we meke de lei fu we party u lei we meke o video we boss me ye ja de komo toja. Mina ispanga desandati. A man di go, a waf de man di komo to go bouw a kippenhuis a mongo. Wa man komo to go bouw wan kippenhuis a mongo dape. Intercity. Da man dati, a man koli bravo dat na e abi intercity pont buiten. Sa man koli bravo. Kuja de man me app media. Musa Society, Gorba, Armando Dada. De mai tai kim taki ya Miranda, ye taki tu misitanga na tu ye taki ma ye taki tu misitanga ya me taki so tanga. Nipi wa yes clap finger do dito we vau. Fika Miranda, de mai asabi. E da mai ase fi Gorba de mai asabi de mai apuketi man. Gorba de mai apuketi. Gorba en kalak amaya de fami fu puketi. Wan gama na dape o komote puketi dus Gorba mu de rustig. De mai no mo kotak niks. Dus mensen daar tor sa we taki. Dat de man die daar man die komt toch met een kippenhok naar Mongo dape. Intercity a schatje of midis doro. A schatje of midis doro. Blomhof, Iraisa, schatje of midis doro. Mooi ingi vrouw. Blomhof, Iraisa. Is op de inheemse dames na desma dat abi den berry no boltok. De inheemse dames. Daar toon sa me juda mensen. Da intercity, aman dis go bouw wan pikin kippenhuis a mongo. Aman go bouw wan kippenhuis a mongo dape. Aman kor bravo dat na abi intercity pont buiten. Da aman dis go mongo da e poti omesma e kosi Miranda. E poti omesma e meke video e kosi Miranda. Ma mine yere de sandati mi kosi ne hat mi. Mine fir kosi. If mi bem dede, door kos da mi be dede langaten ka. Ma kosine hat mi. Isi den kosi dimwe ya no. Den kosi dimwe, nku den kosi dimwe ya no to. Da tempu den kosi ya. Temu wasi den. Da la den kosi de me washala to we pu. Da me wasi den kosi da baka di fo de da me weli de safe kosi de baka. Da la den kosi de komotoka. Da me ispanga kosi. De man sa kosi de man ge meke video e kosi. Intercity gwa mo ma ipotu antu lau ma da pe meke o me video e kosi Miranda e bedreig Miranda. Ja sabianga sande e pe. Wa sabianga sa e pe. Ma cha u spanse e figui tok. Cha u spanse e figui.
Ciao spanse figui. Udanga umana begi jo ya bife begi. Ciao spanse figui a begi udanga uma se ya bife begi. Oh, demandi si. Demandi si. Daarom met ik vrij met demandi mina vele demandi om dat misa bita kami omu dat de winyanga dali bonebe wasi de maya. En mi se fina la wiki mi dena mi de da pena da de wini kampu na papa tampas na la wiki mi jape wasi. Na la wiki mi gape wasi. Ami omu abia kampu dape. Anota sama abia kampu dape na mi omu. Tei kaba tei weli kamisa dai tei pef tei dai kompoti futu dape dai yosi pei ai o opo. Yosi pei ai e opo. Wansa mai aksi mi ja olanga me asiden bala fumi. Ay mi layanga bala, amaya sabi taki mi layanga bala. De manja di tabi kitok. Amaya sabi tak mi layanga bala. Ofa anga den bala for you. Mi abi bayna 20 bala. Bayna 20 bala mi abi de manja di tabi kita wanja godolo, ta wan de na malobi ta wan de manja tapse da sei. Ay malanga mi anga de mamiti. Ma de manja tapse. Ya ala de manja soso mi berada jape. Goti, kale, lanche, ala de mande moimang, ala de mande soso bala, layanga bala. De manja tapse. Dus hoe layanga bala. Dus de man die wani seke na so maria opoi. Te asanyo spanse via opoi a lonyo abi fulongo kibi. Chazanyo span. Ai mayo chai budu fugogi. De man die bedrijf Miranda itaigi Miranda omensani. Hey, no kon aksi lau sanja me blocker you. Mi no manga de sandati no kon aksi ano osutoru etak jano no. Amandat na 100% muizes. Direct me blokkeren puru. Mi no man no, mi verwijderen reactie voor you. Zaken pinas, no samyo danga zaken pinas, mi blokkeren of samyo dangeng. No kon aye ko aksi lau sanja une etak ano osutoru egia. Wisi ya bi 50 osuna gonta pu ya yo de defika la gwe. Une etak ano osutoru egi no ja. Dus no compora onderwerp voor ja. Stopan asan dati. Zaken pinas. Ik contact lau. Mio blokkeren maar ja direct. Awan 100% muisjes. Ik contact lau sanja. Geblokkeerd. Die is geblokkeerd. Ay, ano osutolu etakia. Wisi abi 100 osa ya de gwevikala. Ja mensen. Da atoli dipsa. Atoli dipsa. Da intercity da yengi bravo great. Ataygi bravo takina en abi pond buiten. Na een abapesha pond buiten. Nee, bravo Bibi. Bravo Bibi. Nee, die bravo Bibi. Bravo Bibi, nee, bravo. Sende samago schilder a heer pesi, verfi a heer pesi gaman. Maar nou, dat wan familie voor mij de opusama. Wan mainsi bala, wan bala voor mainsi. Mina ukaya maneng. Maar man bij de bezig onderhandel, want tijdje kaba anga eigenaar. Rodi, die gaan we ook blokkeren. Want toen mij ze door. Dus Rodi gaan we ook blokkeren. Deze gaan we ook blokkeren. Maar ik heb maar die zich wel braaf over zoeken aandacht. Geblokkeerd. Rodi is ook geblokkeerd. No of the knife in de kans no. No of the knife in de kans. Den kan make alla day, den kan make ome account de wani. De knife in de no kan. Sa fa man disi, fa isabi alla den baradaf miso yong. Awo, aiwan awo, denseli. Fa isabi alla den baradaf miso. De man ja tap say talk. Ai. Okay mensen, isabi de man dat je doet de eigen business, de eigen euro tap say. De man dat na inja lantimoni. Ai. Okay mensen. Da intercity go dayengi bravo. Intercity dayengi bravo takina en abi pond buiten na en aba pres dape. Nee, bravo baby. Want da intercity so rentak jo sete popokanda dape politiek sani jo seka dape nee bravo baby. Nee, bravo sende sama go schilder a he presi. Maar nou, da wan family fu mi fu den gamas ma, ama na wan mindsi man. Da man bij de bezige onderhandel aan haar eigenaar voor bij pressie. Da man dat die komt bij pressie via a eigenaar sam bij pressie. Nee, samsano. Nee.
Nee, aman san bay apresi no. Aman di bay apresi. Dape mu foro isi komo to dape direct. Want aman de kosi baka man. Stay sa may kosi baka man. En aman no lei. Interseti ala yu amai kosi baka man. Amai kotis mai kosi baka man. Amai pocho meso groups man. E meke video e kosi baka man. Interseti model. Nee, aman taiga no taras taki. Aman di dape aman mu foro isi komo po dape direct. Wanda aman fu mainzi. Baya presi kabateke fata eigenaar. Nee, interseti gono nyaman naki ala den planga puama naki ala den broko planga nyaman teke ala den boko panga ala den tweedehands panga dat ya man teke nyaman go bow wan boko sani wan kepo hoka man bow pocha mongo no gidesma fuden dansi tap wan pisi boxi doti ready boxi doti en da seman dati aseman dat na mandi be teken bravo e pocha ini kranti enke keskesi e teken bravo e pocha ini kranti enke yapi ning amade peno no fa lobby bravo terwijl na omdat ay vindo wan piking negi dusu SDA bravo alamu ay vindo wan piking 12 dusu SDA bravo alamu adat na reden amangwa mongo da pegoi ando bravo gyama wan piki pisi tapu wan boxit grong na pia mande no e ando dat de man is na zo de man is dekba en wan trama ook toe amataka da Nederland ama de man posta man vriendje Nederland kon mi afkati naki aangifte gaman kabana Nederland afpersing ama wan kompers mi af mi no saba ma nooit meer gaman dat miti nooit mi saba man dat ja Nederland nooit mi changa man dat ja Nederland daarom mi mama pima man gevaarlijk wreed dama dat we jere omentori dat ama dat vrouw doglalal ama dat vrouw pochama na Nederland ama vrouw pochama ama vrouw jagyaman ama vrouw be je pemanga verblijfvergunning nee, ama ne gedrag in boom. Ama e hanga in café. Heer de ama e de in café hanga. E dringi palm. E dringi sopi. Nee, ama vrouw jagyaman. Ama du omesan dasi. De man potjamado. Nederland teka man posta man kwasanang. Ama no abi paspoort. Ama no abi Nederlandse paspoort. Na post de posta man fria man kona sarnang. Dina abob de dape. Alla afgekeurde. Om een soort criminelen. Mag longo. Ama longo na abob, ama de dape meke o mele pratje o mele dape. Ama disi wan tijdje terug, ama be kosi chan gevaarlijk, adoglalal disi. Ama be kosi chan chobo, ama be kosi chan. Die ak moto, ama bija NDP, ak moto fu NDP, nya be kosi NDP gevaarlijk. Nee, die ak moto dape nya longo abob, nee, die alongo abob nya i kosi chan. Ala de video dat defu sit op internet, fa ma i kosi chan chobo, adoglalal dati. De man dat na andomang. Bigi andoman de dape. Dus dat na nyusi er mensen. Dus de man die zie anosma fu teke fu mokshanga de man die anosama. Echt met taigi. En met taigi ba oké, we ronden af. Maar ja, bibon furus ma bepaalde maar make o me voice, e make video e kos Miranda, e make video e tag Miranda o me sani. Mine spanga de san dat mi kosi ne hat mi. Mina ifi kosi. Da usabe san dati. I mak make 100 video ala de e kosmi. Mine spanga. Na meke me more populair. Mina 60.000 zoveel followers mi abi. Zij volgt me, sami bouw op, komt op eigen titel. Mi bouw aan dat kon op. Dus een mooie kost, een mooie bekken zijn die parties aan. Na meer meke reclame, die meke me more kon populair. Maar den don kauteres no sabe aan dat dit ook. De denk aan mi de do. Maar die takje kon opwassen mi tapu. Of die takje kon opana mi tapu. Da manga ida da me garanderi taki manga ida na kejo ke da isabe asandati ja toch precies yaman awo taigi den tasama awo mi asabi fi be fa tolidati asandi miti mokro astulmas island mi ama fe ge asandati mokro be demi mati Mokoro Ronald fu Baskres deel. De maya bravo ya, de maya sutoman ki ay nya busi na Stulmas Island dape. Mi mati mokoro. De ma sutoman ki dape ay nya busi. Shama enke meti. Terwijl mokoro na neta mabego sete mabego uku. De ma ki mokoro. Sutu mokoro kochen futu. Mokoro volgens mi Baskres deel. Mi denk ya maya nafke me changa sae mi no de zeker.
Mi denk ik menti saye malobi so wan san ongeveer bas Kresdeel. A boy fu bas Kresdeel Mokro, Ronald Mokro, amandis be lobby rij motor. Ronald Mokro, amandis be abuan brada de ka Roy Dale. Want daar pikin brada balada, ook toen heb man balada. Volgens mij balada me sabi, ik denk man dat ons dat me sabi fa wakanga balada jong. Man be je want to sani ook to man me apoy takisan zomaar even zeker. Amandati Ronald Mokro Dale na familie voor den Adelaar, de Adelaarsma. Den bakane Adelaar. Dabi den Philippine Dale, Rinia Dale, Virginia Dale, Sonia Dale, Omeso Dale. Na familie voor de smadatim Ronald Mokro Dale de man suto man kida pe abrase ina busi de man eta kabara de sandati ata akel baka damarting bas Kresdeel mi be wo ko bas Kresdeel astuli pikin boy ting mi be meke popsicle bas Kresdeel seri popsicle da stul ma Zeeland mi be ye pe meke popsicle da man be pa mi bas Kresdeel wan biga kel wan gam bigi kel 150 zoveel kilo amandat be abi da tor fu damarting de man gwa damarten, de man go na wenki fu damarten na lampe si se ya watra. De man go beroof damarten, de tekyo men kilo go to fu damarten. Baka dati damarten, de man go beroof damarten, dape naki damarten nga goni go domes nyanga damarten. Baka dat damarten siki damarten dede. Nooit de man is go tak sorry. Nooit de go bit excuses. Damarten afra of je masesi, mi denki des ma dis nafke, men changa saye. Masesi bigi siki, pi. Masesi se evi dede. Door budrufu verdrietig. Baasa wini be doan hebi bonumanda pena Stulmas eiland, wan opo futu kel. Baasa wini be janga wan pamaka vrouw den be kai salusia. Wan mooi vrouw den be kai salusia. Baasa wini ook to be abuan bar. Mi be ye baasa wini ook soms af en toe pikimboy tabe gimwan pikimoni. Aman be dry poko, aman be ser sof, aman be ser brede. Baasa wini. Baasa wini be go yepi de mandis de man sutu mandisi de mandis de man bravo de man sutu baasa wini koti baasa wini futu do omesa nyanga baasa wini bakadati baasa wini pi baasa wini dede nooit de mandis go tak sorry nooit den go na de famille fu baasa wini go aksi excuse nooit den go aksi pardon dara de mandis pe bumangi sama mi kakalasi ere ami kakalasi ade you wani da probero wasani ade you wani da pubeli da temi guarda de wini campo da petok temi do da pedala jo bia fu da de poli ala sani poli da o si sa o mitui jo wani temi efum do gamboli ade diwe pubeli wasani da temi teke gemer tem sakadi tabiki da tem teke boto godo gamboli a gamboli a mama fa obia dire bese ka gibra fu anga de tama da pe a gamboli a beli. Mi anga de bala fu mi anga de tawan uma godape. Wima godape. A dey di de maya seke kon probe wansanya cha gamboli me go pola la do obia dati. Datem pola la do obia dat da osi sa opsa. Da osi sa opsa. Dus a dey you wan da seke. Wisi wasi so tu sma. Epe bumsma gisma. Ma une takya brade sansa u duna Stulmas eiland dat sei. Baasa wini. A matif mi, a big kill, baasa wini fke, me changa sae, de maya suta maya kia ini busi, baasa wini, Ronald Mokro Dale, de maya ki Ronald Mokro Dale ini busi, Ronald Mokro Dale, damali ting, de man go beloof damarting, te kala den go to damarting, do omesa nyanga damarting, baka dati damarting siki, pi damarting dede. Nooit one day de man dis go, taki sorry. Nooit one day de man dis go taki, excuses. Nooit one day. Nooit one day den poti futu na Stulmas eiland. Fugo taki sorry of excuses. De man broma internaat. Vernietige internaat voor stuli. De man broma guesthouse. Vernietige guesthouse voor stuli. De man bron de atoso. Mina dape mi geboren. Mina Stulmas eiland mi geboren. Mi opa be euro na guesthouse. Mi opa be euro na guesthouse. Da fulanti be euro na guesthouse. Ba chami be euro na guesthouse. Wan trakel, wan koron futukel den be kai Alex Aleke be euro na guesthouse. Mi opa be chai Bakaragwena gang olo Mankaba Lua Grand Santi aso den be euro da pena guesthouse. De man is vernietig ala de sani. A broki fu Stulmas eiland. De man blasa broki fu Stulmas vernietig a Stulmas eiland. A poli fu Stulmas eiland. De man bome a poli vernietig. Heer Stulmas eiland, de man is vernietigd. A vliegveld voor Stulmas eiland, de man bij vernietiging.
poti dynamiet blaza heel vliegveld meke gambi golo taki play no be mak saka want de be vele taki suda choko saka da pe sukudeng vernietig ala heel binnenland as de man be vernietig dan de man die wanneer ko pe bumangi sama mi kakalasi era ami kakalasi awe wan ko pe bumangi sama awe wan comply voorbeeldfiguur na wie e wani comply voorbeeldfiguur bumangi sama utaki abra de san saudu utaki abra de san ineens sai mit demandis no wasai mit demandis no a tu padrai da ye uman pikin dede tu padrai ye dat dede tu padrai ye dat dede no as manesa va dede a de san di demandis do na pikisan demandis do na beneland na pikisani de teke bauta fu kie tagi bauta omesan tak bauta di janga dat bauta dis bauta dati demandis di dusani moro bauta demandis di dusani moro bauta ano pikisan demandis do na beneland ma de takabara de san dat DP boemang DP Heilige Geest, DP Boemang. Terwijl hij dokigo in een geschiedenis, je leest alle de sansa de mandis doe. De mandis doe sani mo bouta, na pikisan de mandis doe. Maar DP Boemang, terwijl de no sobung de no do next, den kring. Maar de mandis na pikisan de mandis doe anga libisama. Baasa wini for me, baasa wini, anga Ronald Mokrodeel, anga Damartin, a liefkeel Damartin. De mayabu Damartin be abu een gambi di winki. Damartin be abitu meisje Linda anga Melani. Den Damartin be abitu bigi boto tu foyasi boto Linda anga Melani den nembede. Den boto disi be gwa albina ego iteke sanye echa kwa Stulmas Island. Ondro seifu gampe ego du sula. Den manja beroof Damartin dape. Tu leisi. De man tapu den boto fu da Martin, beroof den boto fu da Martin. Teke ala de life fu da Martin, fu ala de zan fu da Martin. Te tu leisi tu, de man vernietig da Martin. Baka dat den go na osno da Martin, go beroof da Martin, teke ala man go tu. Vernietig akil, nooit de man dis go taki sorry. Aks den familie fu da Martin, if me lei. Ugo aks den familie fu da Martin, if me lei. Ugo aksi. De man dis donga desma dat is zo. Nooit den go taki sorry, nooit den go desma go taki excuses. Da je pe boemang, da je wani kompe boemangisma, da je wani kompe voorbeeld figuurgisma. A mi kakalasi ere, mi kakalasi. Mensen groetjes, bye bye, one love, ciao.